Allah subhanahu wa ta'ala deke hagigi loibben mihak waqam gawanya enage kibain fennen jehene mikanka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge sunnata tabawun ei mingana kiye ebami hum badare Rasulullah ge sunnata miha tabawani kiha barakatto e minbarun en Allah deke balobiwe Allah ki turan ga wahi qur'ani qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim Allah wahi qur'ani kalifan vidalware tiabami hum Allah deke lobiwa kam gawanya timan kalifan ge sunnata tabaware ඒරුම් අල්ලාහ් ස්තේබාමියුන් දෙක ලෝකෙ ඔඩි ගන්නවානේ ඒ තේබාමියුන්ගේ ෆාෆතබ්බ සේරුම කනාගේ ෆුස්සවාදෙ වානේ මී මින්ගණකි අල්ලාහ් දෙක ලෝබිවා කමද්දවා කුරාමීහා ඒන හම යගීනුම් රසූලාගේ සුන්නත තබාවා රසූලාගේ සුන්නත ෆුරගස් දීෆ මීහා ඒන අල්ලාහ් දෙක ලෝයි බෙන්නුවේ රසූලාගේ සුන්නත ෆුරිහම තබාවා මීහා ඒ අල්ලාහ් දෙක ෆුරිහම ලෝබිවා මීහා කියේ එහෙන්කම අදි මීහකු අල්ලාහ් දෙක ලෝබිව මේ කියා දවවා කුරියස් ඒ ලෝබි ඒ තෙදු එච්ච කන්නවා Allah raikalange rasul kiyaman terikan ada nukuraha indaku enage lobi eitedu echekam ganuan Imam Shafi ge far vidalu fe ta'sil ilaha wa anta tudhiru hubbahu hadha mahalun fil qiyas badi'u law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti Imam Shafi ge far vidalu bani tiba Allahan uradem ilahan urademu e faraid deke lobi wa kamuga ebadawa kuramu Allahan urademu Allah mana kurabbi kantatta kuramu Allah amuru kurabbi kantatta furagastemu tiba ibatawa kuramu Allah dake lobiwa kamuga hada mahalun fil qiyas badi'u ei ekkotakas ekarigan wan kamennune ekkotakas ekarigan wan kamennune ei insane ke hituga mi deech jamanwane faratakan uredemu e farad dake lobiwu mi deech ki idi kulu deech mi deech insane ke en hindekke jamanwa insane kibaga wa hituga mi deech if haraka jamanwa Imam Shafi fan widaw تم بدارنا لو كان حبك صادقا لأطعته الله دك تبا إبالو بي أيتدو إتشكم غوينما لأطعته إفرات تبا كيامن تركم أدا كريه سوبكي إن المحب لمن يحب مطيع سوبكي لو بواميها لو بيبي فرات غهوريها أمركب كيامن تريوان كان كشواره إيه لو بيجي تقاضاكي لو بيجي دلالة لو بدليل كوني ميكم غمچره إجمانه كي لو بيوافراي لو بيبي فراتو امر تك كيامن تركن ادا كرم اي دويب الله سبحانه وتعالى امر كربي كانت برابر كرما نهي كربي كانت دروغتم اي الله سبحانه وتعالى دك لو بيومكي